Lumubo ang IHAP han mga pasyente emergency room o ER ha Eastern Visayas Medical Center. Mahitungod hini, napuno na hin mga pasyente ang treatment facilities ngan holding areas nga para ha mga admitting. Ginabisuhan naman han pamunuan nga likayan laanay ang pag-refer ha mga non-critical nga ha ER han hospital agod masiguro ang katalwasan han mga pasyente. Igindugang pahan EVMC nga makakabulig ang pitad agod matikong guest an emergency room nga nigprioridad an mas nagkikinahanglan nga mga pasyente. IGINMANDO naman han Department of the Interior and Local Government o DILG ang pag-deploy han mga barangay tanod ha mga eskwelahan na. Ha Memorandum Circular 2025-70072 ginlalauman nga magpapatrolyan mga tanod ha mga eskwelahan, magbantay ha kalsada nga magreportin mga insidente nga hulga ha katalwasan, diri laha mga estudyante kundi ha mga personal han mga eskwelahan. Nananawagan naman ang DILG hatanan nga barangay nga makigsumpayan na Department of Education o DepEd hatag sa lugar para pagpapasarang han mga tanod. IGDEDEPLOY sa syudad ng Tacloban ang kadugangan 806 nga kapulisan nga magpapakusog police visibility han syudad. Sumalakan Police Colonel Alan Camasin, Public Information Officer ng TCPO, panuyuhan pitad nga managmit daupan ng kapulisan han mga nagkikinahanglan kumo kapartehan direktibahan ni PNP Chief Tory nga 5-minute response pinaagi han 911. Kasumpay hini, ginsaradhan naghihapon ang mga substation ng TCPO kundiin aadto na ha Police Station 1, 2, and 3 ang tanan nga transaksyon. Nakumpleto na ang konstruksyon ng 40 million pesos nga kantidad nga satellite warehouse sa Department of Social Welfare and Development o DSWD haalin Northern SAMAR. Sumalakan DSWD Eastern Visayas Regional Information Officer Junalindi Chua, mabubuligan han bago nga warehouse ang mga pamilya probinsya nga kaurugan na aapekturan hin maraot nga panahon. Akos naman butangan ang warehouse sin mga essential food packs nga piraha nga relief materials para 10,000 nga daha 15,000 nga pamilya. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Maxan, Max Healthy, Max Sarap.